Elesi Yabo Biso baso mais dans la mer Sima ya mokonzi Chuyamse Biso baso mais dans la mer Sima ya mokonzi Chuyamse Ata basali mombulu bakolonga te Biso baso mais dans la mer Sima ya mokonzi tobe C'est la chaînette. Chaînette. Mais chaînette peut gâter la carte. Chaînette peut bunga. Maître. Mais c'est moi le ben chaînette. Et comme cabo, ce qu'a y abimi. Et comme cabo. Non, c'est pas même pas parce que sininga. Non, moi le ni no kolo ba. Ah, pour mettre pour pas kizanga dex. Chaînette. Ah, et panze. Tout ça qui est malé mafioso. OK, sur la ni pour mafioso. Ouais. Mon père. Et vous finissez. Donc déjà, il y a un maïcha moi au côté Nice. Tu là, dernièrement, il y a un maïcha moi donc le qu'on a biso tout se fait là na ngote. Au bas on a to beta na biso frappe mais ba là to soit ka, ça ba là amical. Mais na na bal moi au côté mais to so longo après. Pas ni souté c'est bini susu. C'est biso maman. Ya yo makam to sala. Comme to sala tete siko. Tu as une mission moi il faut te pas pour l'amour. Na si que non bino de bozana na sana confiance na bino. Mais boza calme. Na expliquer bino calme. Mais ça me toka carte, j'ai ça ndengeni. To planifier ka na minicho to sala mama amaka umele zati. Ya umeza. Côté là, ça va calme mon frère. Ça va calme. Na no confiance na biso na to abo. Ça calme na suya na beta on ba moko après te planifier ndeni to ça. C'est bon. Non maintenant ça le mot albo. C'est vrai. Mafioso. Osani libana. C'est bon bana sala bana. Enda ko na sala ni. Osona na maître. Isaki. Akendaki toi Akendaki déjà. Bimana. Maman. Marie Bima. Papa, tout ni soki aki. Et chéri pe papa. Tu t'es non peu bien par encore. Maman. Côté. À côté là. À côté là kai. Bien, makamo ni mozo ya bino bo ko panda monde. Akatika biso na biso longwa wana. Akalongwa. Longwa pena longwa loko ina loba. Fuka na sala. Ah no, I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow
no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Ipanza. Ipanza. Baby. Osani. Juste ça quand tu récupères. Ah, si. Et ça, c'est vrai qu'on le dit, je dis non, ça. Dé, au commencement. Au premier besoin, chérie, c'est vrai. La période de soleil. Tu récupérer kaba bien wana. Mais qu'on va quand ma beaucoup on a fait chérie. Là moi c'était, on a chocolat moi j'avais la ça pour moi ni lui les ça là moi parfait. Lui quand des ça la chérie. Bébé, s'il te plaît, s'il te plaît, à la place de là. Jamais. Tu récupérer ma document tout et ça na beaucoup. Tu récupérer ma document tout et ça na beaucoup ya. S'il te plaît chérie, na olinge pas na olingote. Na récupérer quand la piste avocat. Siko yebisa. Est-ce que yo moko vraiment penser pour yo ça mutaba? Pourquoi ça mutaba? Yangi rataki. Ya mona le dit. Yangi rataki na mutu zanda kote, oyo kolonda kwaza. Yangi rataki vie, yangi rataki. Oza si sopo sali le ko. Makaboto wana ngo posi si. Ici, faut qu'à tout récupérer car la tout. Oh, devo vai balla. E Simbi. Et là, on a juste qui pour ça, on a mon chaînette. Comme on a chaînette, c'est pas des problèmes. On a joué à document là. Vous allez me dire, maman. Oh là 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 là, je suis tellement joyeux. Yes. Écoutez s'il te plaît, écoutez s'il te plaît. Écoutez.
c'est mémé. T'es dit qu'il a donné cadeau, il a papa. S'il te plaît, ma fille, ne pleure pas. Ne pleure pas. S'il te plaît. S'il te plaît, s'il te plaît. Ne pleure pas. S'il te plaît. Il ne faut pas pleurer, ma fille. Il ne faut pas pleurer, s'il te plaît. S'il te plaît. Non, non, maman, pas ça. On n'est pas dans le lien de paix, s'il je suis maintenant joyeux. S'il te plaît, maman, pas ça. Je vous avais dit qu'auparavant, il y a Bima, mon ami M. Je vous avais bien dit qu'il y a Bima, mon ami MC Pro le modérateur. Alors je suis tellement joyeux, je pense qu'il y a même la tombe de Papa Nayo pour lui dire que non, j'ai découvert sa vie. Tu vois? À bien surtout, ils ont des documents, tout il y a Papa Nayo. Comme j'avais besoin juste de... D'accord, je vois. Tranquille. Tu me fais de blagues. Fais-moi croire. Non, fais-moi croire que. Attends, tu me fais de blagues. C'est là, Nani. Non, c'est la Nini. Non, faut expliquer à Nini. Oh, expliquer à Nini. Eh, je m'en fous. Namoni Moutouille. Azoya, cela veut dire que Azash Moutouille. Je l'étais. Écoutez, s'il te plaît, ne pas pour moi, pas ça. Bah, nous sommes un ça fou. Ils ont été mon client. Personnel. Merci beaucoup, maître. Mémé. Gaï n'a pas laissé ça. Il ne faut pas pleurer, non. Écoutez-moi, s'il vous plaît. Soyoté. Merci, je vous en prie. D'accord, je pense que nous surtout, ils ont. Mais tu te souviens encore? Attends. Tu sais, ce qui était Debs. Tu te souviens des aïeux? Yo, café là. Attendez, mais vous pouvez partir. Ça devient du blague, ça. Vous mangez un esprit dans là. Il y en a un moment où vous mangez un esprit dans là. C'est ça. Bon, moi dégagez. Bima, mais tout ça. Je dis Bima. La Bibo Bima. Maman, je suis un homme politicien. Vous ne pouvez jamais blaguer avec moi. Mais non. ebike avocat abimisi mikanda oyo moko bandakalano ezalaki wapi mama kalano ezalaki wapi oni te wana za klia na nga omwana na ye c'est normal fika biloko na ye akoti na kati ya ndako abimisi ya badokuma apesi aka basimbi na maboko tika boye banza mikanda na motema na lobi wow nzoka nde balobaka kako nganga opesa koto nzamba akotola koto mama namonaka moto asimbi telefone tozosola masolo akapeti na
Merci Pena. Ah merci vraiment avocat, merci. Merci vraiment il est salé, merci vraiment. Non na kamba ndiko kwa botala. Abu akamisi boni. Na kingwa aka. Ipanza amoni chenet. Tala na raisonner ma mission biso na aka to bimise ke na ngokabo. Nde to leli, nde na fuka mi na kofuka be. Nde ngazana kofuka mi. Na leli na fuka mi na maman et maman. Point final. Après avec kolobani nike chenet oyo ya moke mona kiyala na azaka. Il a pas monté. Il faut les rêves ma casse. On y va chez Netchana. Maman tika. Et ce que ce simba te tika. C'est pas ça ko biso ndenge. Papa fanda ki. Maman papa. Tango fana ndango fana kana banda. Ko ba loko te na miso. Fanda ka kimia papa boya yebi ngote za bido bali kabo ya. Aye di makambo yo ebisa kama makambo ngana wa yebi ngo. Makambo yo yebi te ko sa. Luka Debs vraiment ma casse. Na ebité Debs ake wapi? Na ebité na komoni la Debs wapi? Na zo bati na kosala ndenge nini? Eza kutu malamu ndenge na kutani na yo. Poyo koyeba pesi Debs aza. Debs aza wapi? Pardon mwana na sunanga. Wana zaka koko na kaka moko na sana ina mokili. Sunganga vraiment nazo luka Debs ka buya bimina ndaku ata matata ngweza papa gangeli yango fo bimana ndaku yango fo bimana ndaku kende vraiment siko na kombe kotambola tamona luka vraiment Debs boye vraiment ta yo mama oyebi tindo oyebisa nga bono ki pasi makasi po no tala na ebite Debs ozoloba omona na te Debs wapi Debs ka moko ya ngai mama oya camarade oyebi so na okapasi pourquoi ya nini parce que nengo oyebisa ke Debs amona na te non na kondima te Debs amona te ndenge ni maman mais toi oyebisa ke amona te so okate maman moni la sabo pardon il s'agit partout au lingato ke tambola to tambola pour le ça fait une semaine yango na mona Debs te na kutana na été ngako na ça va programme na pas na bino na luka et comme so Debs amona na te ndenge ça na o nyoso za ngo poso za posa na pesa yo loba na kopesa nazaka na posa na ba Debs ovanda wapi nazana posa koko na pardon mwana na pardon non maman kofuka mate pardon kofuka mate maman na ngala sika na ko bombelo kana na linga kama na makasi yo ki koyeba komisa ke belé maman na yebi pesa Debs ça te maman pardon ko exemple pas si buete maman na yebi te maman yebi sango na Debs posa bo manga to sani Debs yo Maman pardon. Maman Zela maman. Toke lukata biso mibale maman na yebite na mona Debs souté. Maman. Ngako no programme non maman pardon. Maman na mona Debs té. Mité maman une semaine yango nga mona Debs pour ngai. Et place na daza kuna aza bien té. Aza bien mole wa maman. Maman ta na Debs. Maman. Maman no kene bo. Boye. Debs sola. Ose kama bwendi. Kuto sola. Esa ko kimanga meze pele na luka bino kaka. Bino ko kimanga tenga pela ko kima bino te. Do jeza kaka. Do danger za kaka. Kasi mundu ga mwangi. Sana calme ko. Imalo baba ko. Omoni ke na ba neglija basi tena. Monte ke na yi. C'est que embarrassement il faut savoir. J'ai Mon biso bo sala ki à la prochaine occasion so bandeli yango na bikisa. Abdel nga obikisa ngate kana na yela ko ba copie ata nga moko tete ba voisin l'autre ba yebi nga za la bongo na lukaka yo obikisa ngate leki deleki na indi na mama bien faut ça eloko rapide Omuntu soko na sala makambo wana nga moko parce que na mona ke za pete sa mukie na poma fi wana nga moko na poma chipi na echa foin
mwana ye babengana lelo ma destination koni akongolia loka fazer ngai ndi nasala ngo nakataki loka nyonso wana ko récupérer ba bien wana mais négatif kaka avocat moko yebi mana soi-disant o batikele makambo tu ayetangela ngai makambo tu correct ke obo ya mwana wana tukola micho masinga na kingo ye na bikila kilanga sala kana ezoaite ye fuka awe oh sina ese encore arme ici ngo aza voka edi mibeko ichacha na mama na esimba isute na yebaki omoni important sa arme ozalaka déjà important ozalaka qui obeti sur avocat omochika na propos bato na bakochi mabele dayebi kaka edali na so mama Debs oui nini ngo yaba mbongo ozobela nga ozobela nozobima yo zokota nini ngo ça va bonne siko witi Mima qu'est-ce que Debs Mima tu peux imaginer na kutani na maman attends Mémé Mima tala pardon attends oye c'est ce kanga naza pona yeba otundo so nga nazali na yebi Debs na loba nini na loba nini s'il te plaît assure ka oyebi c'était que naza na yo Debs na ese eloko te façon na wangani afuka tala aleli Debs adelika na la tika vi na nga journée est-ce qu'il y a quoi tika nga tranquille na vivre en paix abengani nga dana ndako papa na nga atika nga na vanda siko lingini mina s'il te plaît so yebi c'est kanga naza en tout cas non c'est pas notre tino ma chérie est-ce que nga dena kosa yo hein maman tala maman na façon leli afuka mina mabele na balabala bébé na kosa yo Debs na balabala fuka mima pardon maman la kisanga ngala bi maman na yebi te ngapela njolela maman nga kuno luka Debs na bi Debs azat na batala na ka meilleur façon na kosi na récupérer makambo nga zauluka yo yebi mais avocat na yo bima lobi nyonso na kombo ya mwana na eloko ko récupérer na nicho ezate mais so barré nyonso ezonga na bona biso ok ezala ngomblâme ezala ngo j'aime OK malgré tout habit de confiance na lui non c'est pas nous na deuxième mission oza pour net na biso ezate eloko ko tâtonner eza isute liboso ezali pe ka bon mais loko na mission nga pe na mission ma RD na belema na nga to tia volonté na onyo to eza correct mais ko sala te o salel na sel wato kabula mbamo katikati o achike lipapa likoma ko mais o émission mo bien na belema te ebe na luka yo mikolo mpiaka ta crédit nazwa te piaka fort ok toujours déjà nous normal on est scotché là on mission ana pose umela te yo sala l'aise c'est pour le milieu bito sa mumba ngakwa ta siko façon na kosi pardon Debs en tout cas maman wana na bangi Mima atokutani na meme wapi komeka te ma chérie pardon na fuka mata ko fuka komeka ko accepter te ki ozala na ngai sikamo mokando wangani atokutani ne wapi wangana kaka bongo mema za ndoki ye akokanga na vite attends bon ye pas bingani est-ce que on le peut souni basa moninga na yebi ko papa na ngai papa osala ngote eza ye vika linganga ta komako nixa na bakale so na ye nde ayebisi papa bingana ngai ye ko ganga makasa bazar Debs you pay I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, speaking fast.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. I'm a reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious. sona sisa action nde naosala lebi okotana nga na okota eloko osala nabima nai fo tozwa moya korécupere ye tobozaliya namona okota nabina tozwala balabala Oui, mon ami. Déjà un enfant. D'accord, mon évangéliste. Je viens. Oui. Je te rappelle. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,
par rapport à ma vie, par rapport à mes parents, comment? Parce que yebi nazara isu na maman te maman kufa, papa bengana ngai, pour nani meme atie mutema mabe ki ngai na kumandumba, na kuma otambola bitambola et puis papa bengana nga ko na ye on est ko vanda awa. Yo loko bima bima no batongo tozata ton yo kuta nte pour que to solula. Pour mon ba héritage na bino. Vous savez ndenge, il est kindenge to pe suki ndenge ki pe ndenge ni. Mais quand il peut expliquer je ne sais pas vraiment cette question parce que ça m'embête quoi. Mais comme héritage, en tout cas, non, il battait dans qui mais là, je suis un peu troublée quoi. Est-ce que mon héritage mais le même en question, je sais pas parce que mon thème mon sando, mais ma balu kelinga. Mais ma commis mutema mabenanga mais ma linko sentir ngate mais ma zi famille mon bimba ba ko vanda ndako tata na ngai mais ma intoxiqué papa commis ennemi na nga na ebité na minute mima na sou zela naoki olobi elo moki ba ye famille mon bimba oui tontine mémé na fi mon bon je ne sais pas na tika mo ne bo na vie na ngati ba commis wana mais ma parvenait qu'on dit que ça a bilamba. Oh maman n'a pas dit que le salon était. Oh hebi bien, hebi vieux on a vivre. Na tiko lo nika bilamba te na hebi ko kina bilamba na pressing, na hebi ko benga bon asa ilanga musala ko simba biloko tu ne sais pas nga na ko lamba, na ko musaba bilo mo boye, mais moi tu sais je souffrir. Tout le monde a décidé, donc papa décide bien en allant dans bon, on a un peu de délivrance parce que papa me comprenait pas. Tindo blongo na ndako na mino yé, papa aboti. C'est là non on dirait envoûter papa abino. Parce que à part bango, tout ma famille soit zate. Pour ko lande vraiment maman. Ala ki sanga famille ne o yé na ndako na biso. Papa na tikola mon famille était vite papa abitelanga lui solo famille na ye bakabwana kana ya moya kana l'est et ainsi de suite c'est longue histoire et maître avocat o atika ki moko na kozane puis que to kabwana na aja mukie non na yebite que so na kuta ne bona ko reconnaître très facile parce que na kabwana là je dis on âge si c'est de 8 ans comme ça né na kenda Paris je fais donc je ne sais pas est-ce qu'il na ko reconnaître maître avocat témoin accord bengai deps et puis on a reconnaître ça maître avocat je n'en disconviens pas est-ce que la sa famille c'est famille na ngetikali non bino ne boti kala osu samba sunga ne soit qui bien OK cause elle a vraiment mal à l'aise elle à l'aise vous savez pas nanga OK ça la cause est pas na yo. I'll always be a bit superior, get off of me. This ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,
for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Mais Naza, pour ça, tu récupérer tout. Oui, tu récupères un gagnon sur ton câble, la biso mi balise, ma bête. Mais c'est problème, tu sais. Sur le beau Simba. Tes élos, ils ont eu aux à la peine à moi cité. La mona cause à la caillou. Oui, ils ont eu. Oh, banga. Ah, na sepel pour le biquet au salon, il est comme un bisson balissant vraiment bien. O telemela temela ngozo ganga. Sibona zyote. Lendo. Nane sengo parce que carte nyonso na salaki. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Divi Kriv Tito. Fozangango. Ubuya pwani. Ulinga tito sala mo pwani. Kinyo so ibisanga na sala. Kiluba. Ai, panzawani. Ulibisinga chiluba. Peta chunga, nata makambu. Chunga tele masi.
Pe boa bandela pesa. Te kobeta te. Kote magande wana te mana. Zongana, kote magande wana te. Ata otali tongosa okolala, ata osali veye okolala, ata otali butu mobimba okolala. Pongi, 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 nayoka pongi, pongi, pongi. Yo mwana kentu mamalamba, yo mwana kentu mamalamba. Makusana bino nakota katelamba. Nayoka pongi, pongi, pongi. Nazana pongi, pongi, pongi. Yo mwana kentu mamalamba. Makusana bino nakota katelamba. Nayoka pongi, pongi,